El bruxismo es un problema de salud con una alta incidencia en todo el mundo. Vamos a poder definir el bruxismo dando y especificando sus propias características. Por un lado, lo primero de todo es que debemos de decir que es un hábito en el que aparece un aprietamiento y un rechinado de los dientes. Las personas que padecen de bruxismo presentan una serie de movimientos parafuncionales, es decir, los movimientos que realizan con los dientes no sirven para la masticación de los alimentos, sino que son una serie de movimientos involuntarios. Por otro lado, estos hábitos de apretamiento pueden ser bien diurnos o pueden ser nocturnos, o hay personas que presentan tanto hábitos nocturnos como diurnos. Los nocturnos son los más habituales, pero hay personas que tienen periodos de mucho estrés en los que hay veces que ellos mismos se dan cuenta de que realizando cierta tarea, como pueda ser en el ámbito laboral, aprietan mucho los dientes. También, dependiendo de la persona y del momento de esta persona, puede ofrecer una distinta tanto intensidad como persistencia en el tiempo. Hay personas que pasado un periodo de mayor estrés en el trabajo, pues ya dejan de padecer este problema de bruxismo. Además, como he dicho anteriormente, es un acto inconsciente. Generalmente la persona no se da cuenta de que está apretando los dientes. Por la noche, evidentemente no, y hay algunas personas que sí, que si apretan por los dientes de día, sí que lo notan. Por otro lado, los signos y síntomas, que realmente es por lo que la persona viene a consulta, se caracterizan por un desgaste oclusal de los dientes, por fracturas dentales, cosa muy importante, por una serie de mialgias, es decir, dolores tanto en la cabeza, en la zona del cuello, en la parte de los hombros, y también porque notan una serie de chasquidos en la ATM, en la articulación temporomandibular. Principalmente son estos, aunque también se observan otra serie de signos y síntomas. Este bruxismo es un trastorno de carácter multifuncional, por lo tanto su tratamiento también tiene que abordarse desde distintas ramas de la salud. Distintos tratamientos, el más habitual es la colocación a la persona de una serie de férulas oclusales, aunque también hay casos en los que es necesario recurrir a una serie de fármacos para relajar toda la zona oclusal, también el tratamiento ortodóntico en algunas ocasiones, e incluso rehabilitación oclusoarticular, entre otros tratamientos. Por lo tanto, el bruxismo es un trastorno al que hay que tener muy en cuenta. Compártelo, suscríbete, nos vemos en el próximo.